baju kamu nih. Buka, coba buka, buka. Oh, ini ingus, eh. Bukan, ini Marina. Iya, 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 iya. Eh, dah. Baris, baris, baris. Baris. Nah, baris. Ya, oh, semua panggil itu. Sini, sini, baris itu, baris itu, baris. Baris itu. Ngajar di mana? Mana KTP? Ya, ada KTP. Sekolah. Hah? Masih sekolah? Masih sekolah tak? Masih sekolah? Masih sekolah kan? Kau tadi nak sekolah lagi, Mar, baru bohong. Kau masih sekolah tak? Masih sekolah? SMA, Bro. Boleh mana? Pramuka malam ini. Kau ngomong dengan mamak kau mana malam ini? Nginep. Nginep di mana? Rumah. Rumah mana? Rumah kawan. Rumah kawan? Bohong dak kau dengan mak kau? Nah, kau, Dek, izin dak dengan wong tua kau begitu? Hah? Izin pramuka dia ni malam ini. Hah? Tidak. Jambore. Izin jambore yang Rumah kawan? Iya. Udah. Mamak kau datang dulu. Wah. Pakai sepatunya, kakinya dak usah pakai. Eh, hancur deh hati. Ini kunci apa nih? Mana sendal kau? Masih ada itu? Sendalnya dia. Sendal kuning.